Çok çok uzak diyarlarda yeşilin her tonunu barındıran derin, sonsuz bir orman varmış. Bu orman göz alabildiğine uzanır. Güneşin ilk ışıklarından gecenin en karanlık anlarına kadar her daim farklı bir renge bürünürmüş. Ormanın içinde türlü türlü hayvanlar yaşarmış. Kimisi toprağın derinliklerinde, kimisi ise gökyüzünün engin maviliklerinde. Ama bu ormanın en dikkat çekici sakini uzun kuyruğu ile ünlü bir tilkiymiş. Tilkinin kuyruğu öylesine uzunmuş ki ormanın bir ucundan diğerine kadar uzanırmış. Kuyruğunun uzunluğu tilkinin hayatında hem bir merak kaynağı hem de bir bilmece olmuş. Her gün tilki kuyruğunun sonunu bulmayı hayal eder, bu hayali gerçekleştirmek için yollara düşermiş. Ancak bu yolculuk sadece kuyruğunun sonunu bulma çabası değil, aynı zamanda ormanın derinliklerinde gizlenen birçok sırrı ve güzelliği keşfetme serüveniymiş. Tilki bir sabah erken saatte ormanın serin havasını içine çekerek uyanmış. Gözlerini açar açmaz uzun kuyruğunun ormanın derinliklerine doğru uzandığını görmüş. Kuyruğunun sonunu bulmak için uzun bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Gün henüz yeni doğmuş. Kuşlar cıvıldıyor. Yapraklar rüzgarla dans ediyormuş. Tilki yavaşça ayağa kalkmış, kuyruğunu toparlamaya başlamış adım adım ilerlerken tilki her zamanki gibi etrafındaki doğayı izlemeye koyulmuş. Kuşlar ağaçların dallarında neşeyle şarkı söylüyor. Küçük böcekler çimenlerin arasında koşuşturuyormuş. Orman tilkinin her adımında daha da canlanıyor. Tilkinin kuyruğu ise yaprakların arasında süzülerek kayboluyormuş. Tilki ilk olarak ormanın en yaşlı ağacının yanından geçmiş bu ağaç yüzyıllardır orada duruyormuş. Gövdesi kalın ve dalları gökyüzüne doğru yükseliyormuş. Tilki ağacın gövdesine dokunmuş, ağaçtan çıkan hafif hışırtıyı dinlemiş. Bu ağaç tilkiye her zaman huzur verirmiş. Ancak bu sefer tilkinin aklı kuyruğunun ucundaymış. Yola devam etmek için ağaca veda etmiş ve ilerlemiş. Tilki ertesi sabah uyandığında kuyruğunun sonunu hala bulamadığını fark etmiş. Ancak bu onu yıldırmamış. Tam tersine daha da meraklandırmış. Ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam etmiş. Her adımda kuyruğu biraz daha uzanıyor. Biraz daha ormanın içlerine doğru çekiliyormuş. Tilki bu sefer ormanın içinde akan berrak bir dereye rastlamış. Dere ormanın içinden süzülerek geçiyor. Suların sesi etrafta yankılanıyormuş tilki. Suyun kenarına oturmuş, kuyruğunu suya doğru uzatmış. Kuyruğu suyun üzerinde hafifçe salınıyor. Sular kuyruğun etrafında nazikçe akıyormuş. Tilki, suyun içinde yansıyan kendi görüntüsüne bakmış. Kuyruğunun suda nasıl dalgalandığını izlemiş. Dere'nin kenarında biraz dinlendikten sonra tilki tekrar yola koyulmuş. Bu kez dere boyunca ilerlemiş, suyun sesi ona rehberlik etmiş. Kuyruğu ise dere boyunca uzanmış, suların içinde kaybolmuş. Tilki suyun içinde ilerlerken karşısına çıkan taşların üzerinden atlamış, suların içinde zıplayan balıkları izlemiş. Tilki, üçüncü gün ormanın derinliklerinde daha önce hiç görmediği bir mağaraya rastlamış. Bu mağara büyük bir kaya kütlesinin içine oyulmuş gibi duruyormuş. Mağaranın girişinde tilki kuyruğunun ucunun içeriye doğru kaybolduğunu fark etmiş. Merakla mağaraya doğru yürümüş. Mağaranın içi serin ve karanlıkmış. Tilki gözlerini karanlığa alıştırmaya çalışmış. Mağaranın içinde yankılanan sesleri dinlemiş. Kuyruğunun sesi mağaranın içinde yankılanıyormuş. Tilki adım adım mağaranın derinliklerine doğru ilerlemiş. Her adımda mağaranın duvarlarında eski zamanlardan kalma resimler görmüş. Bu resimler ormanda yaşayan eski uygarlıklardan kalmış izler olabilirmiş. Tilki mağaranın en derin noktasına ulaştığında karşısında büyük bir gölet bulmuş. Göletin suyu karanlık ve derinmiş, suyun içinde hafif bir ışıltı fark etmiş. Kuyruğunun ucu göletin içinde kaybolmuş gibi görünüyormuş tilki göletin kenarına oturmuş, suyun içinde ne olduğunu merak etmiş. Ancak suyun derinliği tilkiyi tedirgin etmiş. Gölete girmeye cesaret edememiş, kuyruğunu suyun dışına çekmiş ve mağaradan çıkmaya karar vermiş. Tilki dördüncü gün ormanın en karanlık bölgelerine doğru ilerlemeye karar vermiş. Burası ormanın diğer bölgelerinden farklı olarak sürekli karanlık bir gölge altında kalıyormuş. Güneş ışıkları buraya pek ulaşmazmış. Bu yüzden tilki bu bölgeye pek sık gelmezmiş. Ancak kuyruğunun sonunu bulma arzusu onu bu gizemli bölgeye çekmiş. Karanlık ormanın içinde ilerlerken tilki etrafındaki sesleri dinlemiş. Bu bölgede sessizlik hakimmiş. Sadece arada bir rüzgarın uğultusu duyuluyormuş. Tilki, bu sessizliğin içinde ilerlerken, karanlığın derinliklerinde parlayan küçük ışıklar fark etmiş. Bu ışıklar, yitirilmiş yıldızların yeryüzüne düşen parçalarıymış gibi görünüyormuş. Tilki, bu ışıkların peşine düşmüş. Işıklar ormanın derinliklerinde yavaşça hareket ediyor, tilkiyi bir oraya bir buraya yönlendiriyormuş. Tilki bu ışıkların kuyruğunun ucuna dair bir ipucu olabileceğini düşünmüş ancak ışıkların peşinden giderken kuyruğunun daha da uzadığını fark etmiş. Her adımda kuyruğu ormanın derinliklerinde kayboluyor. Tilki ise karanlığın içinde ışıkları takip ediyormuş. Beşinci gün tilki yavaşça uyanmış rüzgarın hafif esintisini yüzünde hissetmiş. Gözlerini açtığında kuyruğunun hala uzayıp gittiğini görmüş. Ancak bu kez kuyruğunun sonunu bulamamanın bir önemi olmadığını hissetmiş. Kuyruğu her ne kadar uzasa da, ormanın içinde kaybolsa da tilki bu yolculuğun ona kattıklarını düşünmeye başlamış. Tilki yavaş adımlarla ormanın içlerinde ilerlemeye devam etmiş. Her adımda yeni bir şey keşfetmiş, her karşılaştığı canlı ona bir şey öğretmiş. Bir gün bir kaplumbağa ile karşılaşmış. Kaplumbağa tilkiye uzun kuyruğunun aslında bir yük değil, bir hediye olduğunu anlatmış. Kuyruğu sayesinde ormanın her köşesini keşfetmiş, her yerinde yeni dostlar edinmiş. Tilki, kaplumbağanın bu sözlerini derinlemesine düşünmüş. Kuyruğunun sonunu bulmak için çıktığı bu yolculukta aslında kuyruğunun ona yeni maceralar sunduğunu, her gününü farklı kıldığını fark etmiş belki de kuyruğunun sonunu bulamamak, onu mutlu eden şeymiş. Çünkü bu yolculukta öğrendikleri, keşfettikleri, edindiği dostlar, tilkiyi daha da zenginleştirmiş. Tilki, altıncı gün sabah uyandığında artık kuyruğunun sonunu bulmak için acele etmediğini fark etmiş. Ormanın içinde huzurla yürümüş, etrafındaki güzellikleri izlemeye başlamış. Her adımda ormanın içindeki yaşamı daha derinden hissetmiş. Kuyruğu ise hala uzayıp gitmiş ama tilki bu kez kuyruğunun peşinden gitmek yerine etrafındaki güzelliklere odaklanmış. Ormanın içinde ilerlerken tilki bir grup kelebekle karşılaşmış. Kelebekler rengarenk kanatlarıyla tilkinin etrafında dans ediyormuş. Tilki kelebeklerin dansını izlerken kuyruğunun sonunu bulmanın o kadar da önemli olmadığını hissetmiş. Belki de önemli olan bu yolculuk sırasında yaşadıklarıymış. Kuyruğunun uzunluğu, onun için artık bir bilmece değil, bir keşif aracı olmuş. Yedinci gün, tilki ormanın en yüksek tepesine ulaşmış. Bu tepe, ormanın tüm güzelliklerini görebileceği bir yerden ormanın içine bakıyormuş. Tilki tepeden aşağıya bakmış, ormanın her köşesini gözleriyle taramış. Kuyruğu tepeden aşağıya doğru uzanmış, ormanın derinliklerine kadar kaybolmuş. Ancak tilki bu kez kuyruğunun nereye kadar uzandığını umursamamış. Tilki tepede bir süre oturmuş, rüzgarın yüzüne dokunuşunu hissetmiş. Gözlerini kapatmış, derin bir nefes almış. Bu uzun yolculuk ona ormanın içindeki güzellikleri, dostluğu, sabrı ve huzuru öğretmiş kuyruğunun sonunu bulamamış olabilir ama bu yolculuk tilkiye çok daha değerli bir şey kazandırmış huzuru. Tilki ormanın en yüksek tepesinde huzurla uykuya dalmış. Kuyruğu hala uzayıp gitmiş ama tilkinin artık bu konuda bir kaygısı kalmamış. Çünkü o ormanın içinde geçirdiği her anın, aldığı her nefesin, hissettiği her dokunuşun değerini biliyormuş. Ve böylece uzun kuyruğu olan tilki huzur içinde uykuya dalmış, orman ise tilkinin bu tatlı rüyasını izleyerek sessizce ona eşlik etmiş.